Matthew chapter 26, verses 6 to 13. Jishuli Bethanyli thao neokhami. Jishu Bethanyli pharei kakazā Simonwui shimli leilakha, Jishuna phazāda khalei table li shanao akhana aman kasaka thao ngalung pamnao akhali sanglaga Jishuwuili rāda awui kuitungli heirora. Kha sākhangathabing china chi kathei eina malung vāthaida hānga, "Khisāda aremali shimān khangasak khala? Thao hi aman kachungkha eina yokhuilaga kachāmabingli mihaipai." Kha athumna kahāng chi Jishuna theida athumli hānga, "Khisāda nathumna shanaopava hili saikhut khala? Ana ili khamathā ot sāmihaira. Kachāmabingli nathum ngasopamchingfura, kha nathum ili mangasopamchingmara. Ana iwui phasāli thao neokhami hi ili chizanpai khavaiwui khangarān sākhamina. Kachangkhat ina nathumli kahāngna, okathui otpam hupvali paokaphā hi hāshok kachida ana khi sāmi khala kaji hi ali phaningkhaung sāda hāngchitheira." Nganākhui kahai nathum saikorali Varena sokhami sāranu. Amen.